Neach-cathrach tha brath an sgian uasal. Dh'fhaighnich Caitlin dhuinn dìreach cò tha ag iarraidh an ìomhaigh ùr. Uill, tha mise. Tha an ìomhaigh a th' againn an-dràsta, duilich, breugach, is tha e air stèidheachadh air breugan is breugan a-mhàin. Am fèileadh air an robh thu a' bruidhinn, chan eil seo air a bhith againn airson bliadhnaichean idir. 'S e breug a th' ann, 's e rud ùr a tha am fèileadh a tha sinn a' cur oirnn an-diugh. Bha breacan aca, ach cha robh iadsan idir an fhèileadh no idir an tartan, rud gu math eadar-dhealaichte. Mar a thuirt Katie na bu tràithe, tha gu leòr ceàrr air an eachdraidh againn. Dìreach, chan eil e idir fìrinneach. Carson a bheil sinn ag iarraidh ìomhaigh nach eil fìrinneach? Bhruidhinn Caitlin air turasachd, ach chan ann airson turasachd a-mhàin a tha ìomhaigh cudromach dhuinn. Tha e cuideachd cudromach a thaobh malairt, a thaobh mar a bhios dùthchannan eile gar faicinn. Agus san dòigh seo, cha bhi tartan no pìobaireachd, chan eil sin math gu leòr airson na Sìonach airson gnìomhachas a-staigh san dùthaich againn. Cha bhi sin idir math gu leòr airson dùthchannan a tha airson airgead a chur a-steach dhan dùthaich againn, am bi? A thaobh an Latha Tartain an do bhruidhinn i, tha Riaghaltas na h-Alba airson cùl a chur ris an seo. Tha iad ag aithneachadh nach e rud fallain a th' ann air ìomhaigh a bhith stèidhichte air tartan. Tha iad ag aideachadh seo, agus tha iad airson seo atharrachadh. Nach eil ma-thà, thìde againn ìomhaigh ùr fhaighinn, seach an tartan a th' againn. Tha Riaghaltas na h-Alba, 's na buill Pàrlamaid a chaidh a thaghadh leis a' phoball, agus Visit Scotland ag aontachadh leinn. Bhruidhinn Caitlin cuideachd air turasachd ann an Alba. Uill, chaidh an airgead a bha a chosg do dhaoine à dùthchannan cèin ann an Alba sìos am-bliadhna, sìos 17%. Staing airgid, is dòcha? Chan e idir. Sa chòrr de Bhreatainn, chaidh an àireamh seo suas 5%. So, dè an trioblaid a th' againn? Dè tha ceàrr air Alba? 'S e an ìomhaigh againn a tha ceàrr. Chan eil e idir math gu leòr. Tha fiù 's an luchd-turais a' fàs sgìth, sgìth de na seann clichés a th' againn. So, dè na rudan air am bu chòir an ìomhaigh ùr againn a bhith stèidhichte? Uill, a chàirdean, adhartas. Adhartas a thaobh science, adhartas a thaobh teicneòlas. Ged nach do dhealbhaich 's do chruthaich Albannaich an tartan, 's e Albannaich a fhuair lorg air penicillin. Albannaich a chruthaich an stampaichean as fheàrr. Tha sinn a' dèanamh math a thaobh science, is bu chòir dhuinn seo phutadh, bu chòir dhuinn seo sealltainn dhan chòrr den t-saoghal, bu chòir dha seo a bhith na pàirt den ìomhaigh againn. An dàrna rud, an àrainneachd. 'S e dùthaich shònraichte a th' ann an Alba a thaobh an àrainneachd. Smaoinich air sreap, coiseachd, baidhsagalan beinne, seòladh, fiù 's sgitheadh. Tha iad uile a' toirt a-steach na luchd-turais a dh'Alba. Ach nan robh Alba aithnichte airson an spòrs seo, nan robh an spòrs mar phàirt den ìomhaigh againn, b' urrainn dhuinn barrachd luchd-turais a thàladh dhan dùthaich, is bhiodh buannachd gu leòr an sàs an seo. Treas rud, an àite eachdraidh, tartan is pìobaireachd, a dh'fhàsas sean is a dh'fhàsas daoine sgìth, bu chòir deagh bhiadh is deoch a bhith againn. Chan fhàs daoine sgìth dhe bradan, uisge-beatha, an aran-cridhe, mairt-fheòil gu sìorraidh. Seo an rud a bu chòir a bhith nar ìomhaigh nàiseanta. 'S iad seo na rudan air a bheil sinn pròiseil mar Albannaich. Is tha seo na rudan a tha a' dèanamh Alba na dhùthaich àraidh. Chan e idir pìosan tartan tacky no droch phìobaireachd air a' mhìle rìoghail. Ach le ìomhaigh mar seo, bheireadh dùthchannan eile rinn an urram air a bheil sinn airidh. Rud nach eil iad idir a' dèanamh an-dràsta. 'S an rud as fheàrr, chan fheum sinn mòran sìorraidh a dhèanamh. Tha seo, na rudan seo mu thràth againn, chan eil againn ach rin cleachdadh, rin cur gu feum. Tha an t-àm ann seann eachdraidh, tartan, pìobaireachd a chur air ar cùlaibh. Sin a tha a' tachairt an-dràsta a tha cudromach, chan ann idir an rud a thachair. Tha sinn a' fuireach ann an saoghal a tha ùr-nuadh, is mar sin bu chòir dha ìomhaigh ùr-nuadh a bhith againne. A chàirdean, tha thìde aig Alba ìomhaigh ùr a shireadh. Tapadh leibh.